Helo, Mandy yw fi, rheolwr ffydd a chymuned yn bywyd campws. Croeso'r Hafan. Mae'r Hafan yn lle aml ffydd newydd ar gampws y Bai, ond mae'n hefyd yn gymaint mwy. Mae gennym darpariaeth yma i bobl cael ymarfer ei ffydd mewn amgylchedd diogel a chrysawgar. Mae yna ystafelloedd gweddi Mwslimiaid, dinodedig ac ystafell dawel ar gael gweddi ac myfyrdod unigol a grwpiau. Ond mae'r Hafan yma ar gyfer holl gymuned i Mhrifysgol. Mae ar gyfer staff sy'n chwilio am le ymlacio amser cinio. Mae ar gyfer myfyrwyr cymudo a allai fod angen sylfaen pan fyddent ar y campws. Mae ar gyfer cymdeithasau a allai fod eisiau achebu ystafell ar gyfer gweithgaredau. Mae ar gyfer unrhyw un a hoffai ddod i ymlacio yn ei gofod. Mae gennym gegin gyda te a choffi a hefyd mae crydonnau i gynhesu bwyd. Felly, ni fel cymuned fach ei hunain yng nghanol prysurdeb campws Bai prysur. Fy ngobaith yw y bydd pawb yn teimlo ddigon cyffyrddus a diogel i gerdded i mewn i'r Hafan. Helo, Gwen Dafis ydw i, a fi yw swyddog materion Cymraeg undeb myfyrwyr Mhrifysgol Abertawr gyfer y flwyddyn i ddod. Fi'n credu fod yr Hafan yn gyfle da i fyfyrwyr a staff i gwrdd â'i gilydd. Mae hefyd yn lle da i gael gweld o'r rhwystrau rhwng pobl o grydoau a diwylliannau gwahanol. Rydym wedi ein lleoli yn y bloc llety myfyrwyr o'r enw Llan Steffan, jyst dros nesaf i'r canolfan chwaraeon. Felly, dewch i weld ni.